Naung pabotohon hami nangkin, pasahaton nami dope barita sian Toba. 17 Agustus i ma hari hatutubu ni bangso Indonesia. Ganup taon di tanggal 17 Agustus, tongtong do dipatupa angka masyarakat ulaon pesta las ni roha, songon partanda mauliate di hari hamonangan i. Songon ulaon pinatupa ni masyarakat Desa Lumban Gaol, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, na pajongjong bendera di tonga ni Tao Toba. Di ari Selasa tanggal 17 na salpu dipatupa masyarakat Desa Lumban Gaol do ulaon upacara pajongjong bendera di tonga ni Tao Toba, songon partanda las ni roha manomu ari hatutubu ni bangso Indonesia. Marhite solu didalani masyarakat di luat i do tu tonga ni tao, jala marpungu ma angka nasida disi laho pajongjong bendera. Didok kepala desa ni Lumban Gaol, ulaon pajongjong bendera di tonga ni Tao Toba diulahon laho patuduhon haulion ni Tao Toba di luat i. Lumobi di taon on dihebahon pamarenta do pagogohon pembangunan di luat ni Tao Toba on. Ulaon las ni roha sadari i dihebahon do dohot tortor sian angka dakdanak. Semangat ini kami lakukan karena Desa Lumban Gaol adalah salah satu desa wisata di Kabupaten Toba, di mana Kabupaten Toba adalah destinasi wisata. Jadi, dengan destinasi wisata unggulan, harapan kami dalam perayaan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76 ini, dengan semangat ini, perayaan kemerdekaan, melalui perayaan kemerdekaan ini, semangat warga dan masyarakat Desa Lumban Gaol untuk tetap mendukung perkembangan pariwisata Danau Toba secara khusus di Desa Lumban Gaol. Sadari i dipahabang do bendera marhite balon jala disisipon do sihumisik di bendera i. Manang tu dia pe bendera i meat, jala ise pe dapotan bendera i tu ibana ma dipasahat sihumisik na disisipon di bendera i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.